Hanet channel panin ah tuni tak vekpi in ah hong muak kik ing ei guai. Tuni March kha 26 ni leitung thupiang tuamtuam ahi zongin ah US te le Iran te vai mah bulphuh in ah a tamzaw gen dingin ah hong ngaihsun ing. A masa in ah zani in ah super thanks hong pia Malaysia panin ah Kop Tuang tungah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong gen ing ei. Malaysia ringgit 6 itna le sawng khak ahih manin ah Kop Tuang tungah lungdamna pulak ing. Tua ciang zani in ah Australia panin ah Nang Dal in ah Australia dollar 2 super thanks in hong pia ahih manin ah Nang Dal tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing. Hih Hanet channel like, comment, share tawh tha hong pia mimal khat kimciat tungah zong lungdam ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing ei. In tuni a masa in ah Hanet channel pana thu i gen zawh ci mai ni. Hih leitunga thupiang tuamtuam ahi zongin ah leitunga geopolitics tuamtuam i gen zawh pen tua hong tung ding May kha khawng ciang hi leh kum khat hong cing to ding hi in ah, kum khat sungin ah comment a zong pawlkhat in hong comment bah bangin ah leitung thu pen ka khut sungah koih thei ta ing, leitung gamte kizopzia, leitung gamte dinmun tel mahmah ing, lungdam ing ci-a message hong khak hong hopih zong tampi om in ah lungdam mahmah ing. Tu laitak pen Donald Trump in ah Iran gal a dona panin ah ciahkhiat ding ngaihsun hi ci-a lai kisuaksak ahi zong, articles kigelh ahi zong tampi om hi. Exit strategy kici in ah inn khat sung i lut teh, tun ei inn khawng bel ahih leh a lutna kongpi pan lut, a kongpi pan pusuak. A mun thupina pawlkhat hi leh bel hih lam pan lut, hua lam pan pusuak. Tua dan mun khat a i pai leh i ciahkhiat nang a om hamtang kul. Tua hi in Donald Trump pen Iran gal sungah hong pai in ah tun koici pusuak kik ding, exit strategy. Tua pen aman zong hi ci-a mi tampi in gen hi. Ahi zong hih channel pan i gensa mah bangin ah news i ngaih ciangin ah mite i upmawhte, Donald Trump in tua cih ding hi vaw, tua cih ding hi vaw ci-a i phial zong, kei upmawh a i phial zong i gente a thupi hi masa lian lo in ah Donald Trump in bang gen, Iran gam pana galkap tawh kisai-a thugen theihna, thuneihna neite in bang gen. Tua amau i kam pana a gente lian uh a masa ngai masa ding. Tua khitte amau i genna tungtawn le thupiangte tungtawna mite i muhna, ei i muhna, i ngaihsutzia, tuate a kigen to hi bek hi. Tua Donald Trump i genna lian a bel Iran ten letsong golpi hong pia, Iran ten pen kilemna bawl ding nak lunggulh mahmah hi ci-a Donald Trump in gen in ah Iran ten tua tawh kisai pen zani in ah bangci na thuk kik hiam cih leh, We state this clearly. Until it is our will, nothing will go back to the way it was. That will only come about when the very thought of acting against the Iranian nation is completely wiped from your corrupt minds. We are not negotiating with the enemy. Galte peuhmah tawh Iran ten kilemna bawl lo ding. Tua Donald Trump i kilemna bawl a cih pen US ten amau le amau a kilemna bawl uh hi inteh, Iran te pa lo hi ung ci-in ah Iran te i foreign minister, gamdang tawh kisai thuvaihawmpi pan a na gen hi. In, ahi zong hih mun a bel ngaihsut ding tampi om maw. Gentehna-in Venezuela bang hi leh Maduro i theih loh kala Delcy Rodriguez in ah US te tawh kam na kiho sim in ah Maduro pen Delcy Rodriguez in ah na na lehpei ziau. Tua dan a tu laitak a Mojtaba Khamenei i, tu laitak a Iran te Supreme Leader Mojtaba Khamenei a lehpei om a, tua Mojtaba Khamenei le hih Iran gal khempeuh i, Iran galkap khempeuh i theih loh kala Donald Trump a hopih om maw om lo kigen thei lo. Tua ciang Iran ten zong Donald Trump tawh kihopih napi in ah hopih kei ung a ci tentan maw kigen thei lo. Ahi zong hih IRGC pana thugen khiat theihna nei pan pen US te tawh kam kihona kibawl lo hi. US te le Iran te, Donald Trump i gen dan a US le Iran a kilem theih nang thu 15 om hi cih pen man lo hi. Iran te tawh kilemna nong bawl nop uh leh thu nga bek om hi. Kilem nang thu nga om hi ci-in gen in ah, tua bel nungin zong amau a gen zel hang in ah, tu le tu in ah US ten Iran gam na kap uh khawl ding, US te le Israel ten Iran kap nawn lo ding cih mailam ah kamciam a muanhuai hong pia ding, gal kidona hang a piang supna khempeuh US ten hong loh kik ding, Iran ten amau i sovereignty, amau i gam khat ahihna tawh thuneihna nei ahih manin ah, a ut le ballistic missile bawl ding, a ut le drone bawl ding, a ut le nuclear bawl ding, gam khat thuneihna suakta ta zang ding le hih group country a kici tua Iran te i gam veng khempeuh a US te i galphual omna khempeuh panin ah US te ciahkhia ding, tua thunga tawh kilemna bawl thei ding hi ci a Iran ten gen hi. Tua la Donald Trump in ah zat a in ah Iran te nuclear neih nawn loh ding zong ong thukim khin hi. Thu 15 sung panin ah a masa khat nih thum teng pen Iran te nuclear neih loh ding hi, Iran teng thukim hi ci a genin, tua laitak amau i thudam kihona, kam kihona sungah kinialna lianpi piang hi. Good afternoon, everybody. Iran wanted to talk. President Trump is willing to listen. President Trump does not bluff, and he is prepared to unleash hell. Donald Trump tang a thugen khiat theihna nei nu, innkangpi pana thugen nu in bel Iran ten US te hong hopih nuam in ah Donald Trump in zong thu ngai nuam hi ci ve. Trump want to listen. Donald Trump in Iran te i hopihna pen ngai nuam in ah Iran te nuclear nei nawn lo ding cih zong thukim hi ci in ah US innkangpi a thugen theihna a nei nu in zong kihona om ahihna pen US lamten hong confirm hi. The remaining elements of the Iranian regime have another opportunity to cooperate with President Trump, permanently abandon their nuclear ambitions, and cease actively threatening America and our allies. But the president's preference is always peace. There does not need to be any more death and destruction. I'm not gonna get into the details of these negotiations and conversations that continue to take place. That's a hypothetical question. Always estimated approximately 4 to 6 weeks, so you could do the math on that. Tuan thudama kihona sungah US lamten pen ahi lian banga gen zong kiho mai ding. Kua tawh cih lian bel kigen lo. Iran ten ko ho kei ung. Tua lian a min ah tua pen amau i thudam kihona ci ni. A zomah gal tawh kisai a kidona uh gen leuleu le hang, zan ni in ah Israel ten Iran gam sung pen nasia tak man na na kap lai. US te zong in Iran gam sunga military targets gal tawh kisai phualpi teng na na kap. Tua ciang March kha 24 ni in ah Iran ten Israel gam na na kap in ah Israel gam ah zong nakpi a puakkhapna na na piang leuleu. Amau i cluster bomb ten nasia tak lawn. March kha 25 ni in ah Iran ten Kuwait ahi zong in ah Kuwait te airports maw, vanleng phualpi zong mah zong na na kap. Kuwait ah zong meikuang, Saudi Arabia zong Iran ten drone tang 32 val, missile zong tang khat na na lawn. Bahrain ah zong Iran ten nasia taka na na lawn lai hi. Tua ciangin ah Iraq gam sung pen i gensa mah bang a buai mahmah hi in ah, Iraq gam sung pen US ten zong kap, Iran te zong in kap. Tua dan a a lang le a lang pana kapna tuak pen Iraq gam sung hi in, tua March kha 24, 25 sunga kikapna sungah Iran, sorry, Iraq te i gal tawh kisai security nasem mi sangin sih lawh in ah 13 val in liam lawh hi ci-in kigen hi. Iraq kumpite in ah tua Iran a deih mate Iraq gam sunga om mite in ah US te kap un, kap thei hi cih phalna Iraq kumpite in ah na na pia hi. Iraq is uniquely placed in this war. They have the bad fortune of being attacked by both sides. Today, a military base in the west was hit. At least seven security personnel were killed in the strike, plus 13 others were wounded. The same base was struck by airstrikes yesterday. You see, this base doesn't just house Iraqi soldiers, it also houses pro-Iranian militia. Many of them have been integrated into the Iraqi military. As a result, they share bases. In Iraq gam sung i cih pen 2003 kum khawng pana US te a va lut uh hi in ah, US galphual tampi om in, ahi zong Obama hun pan kipan hih Iraq gam sunga US galkapte i om pen a mawkna hi, US te phattuam nang bangmah om lo hi ci a, Obama hun pan ciahkhiat dinga hanciam in, Donald Trump i kumpi tam masa hun a zong pawlkhat ciahsak in, nungkum in zong pawlkhat ciahsak in, ahi zong tua Iran tawh hong kido kik teh US te in Iraq gam sunga galphual pawlkhat pen deih lai veve. Tua tawh US galkapte hong om lai hi in ah, tua pen Iran a deihte na na kap in ah, a lang le a lang pana kikapna tuak ahih cianga Iraq kumpi in tua phalna pia hi ci-in kigen hi. Tua ciang zani a Israel ten Iran gam sung a kapna bel tembaw bawlnate ahi zongin ah, gal tawh kisai target te nasia taka kap hi in ah, a diakdiak Iran gam sunga Tehran le Isfahan hih khuapi nih na na kap hi. Tua dana hih video tawh lim i lak kik ciang in ah pawlkhat ten hong comment in ah, Iran te i Israel a kapna a bom a leng zaizai ahi phial zong, a puak khapna ahi zong tua dan kimu in ah, bang hang Israel te i Iran a kapna hong lakkhia lo na hi hiam? Nang bel a Iran te i haksatna a tuakte uh hong lakkhia nuam lo hi teh, ci-a hong comment bang om ahi ve. In a kilamdangna tawm hong gen pak leng maw. Lebanon khawnga lei kicim cihte khawng, Lebanon khawnga inn a kicim zaizai cihte khawng pen i lahkhiat ding senpi mahmah, nuam mahmah hi. Tua ciang Israel gam sunga bom puak kham, a thautang leng cih khawng, mite khawng tai ngeingai cih pen, tua dan i lahkhiat ding baih mahmah. Iran gam sunga inn kicim ahi zong, na kisia ahi zong, bangci kikap zan mate. Tua pen a video tawh i lah ding om vet lo. Bang hang hiam cih leh Lebanon ah internet nuam taka mite in zang thei. Ua tengah inn puak ei cih pen a ngei khawng zong pan ahi zong a utte na na zaih ziau. Israel gam zong tua dan kizaih ziau, a hang Iran gam sung pen internet kikhak. Kuaman internet suak tata zang thei lo ahih cianga, a zenzen a phone tawh a zaih phial uh zong vua online sungah hong lengkhia zo lo. In tua amau i galtem bawlte ahi zong, mawtawte ahi zong mate, US ten a kap laitak liana a zaih uh tua pawlkhat hong khahkhiat cih loh, Iran mipite in ah tua dana kikhahkhia thei lo. Tua hanga Iran a lam pen i suaksak nuam phial zong a, tua za kisuaksak thei lo hi ci-in ah, Iran gam sunga a kisiatna a mu nuamte a mate, a haksatna hong gen nuam ing. In US te le Israel te kipawl a Iran a kap cil ni khawng in hi le pen bom a khiat vekpi pen mun 1000 kim bang, a tanga tang 1000 kim bang a na khiat hi in ah, ahi zong kikap lai cih sam hangin ah, zan ni ciangciang khawng a khak a khiatte pen, bom ahi zong, a missile ahi zong a lot vekpi mate, a puak kham thei limlim. Israel te bang hi leh 200 khawng bek, US te zong in 240 khawng bek khia hi ci-in kigen hi. A kap nang mun tawm semsem hiam, thautang tawm semsem hiam kigen thei lo in ah, nidang a 1000 kim a khiat panin ah 100 khawng bek, 200 khawng bek khia ahih manin ah seh nga suah seh khat bek khia lai hi. Iran te zong in nidang a Israel gam a kap pen zan khat a tang 50 tua dan bang a lot hi in ah, ahi zong tu nai ciang a hua lam a tang 10, hih lam a tang 5, tang 30 tua dan khawng bek a lawn in ah, US te thautang lot zah zong kiam, Iran te thau lot zah zong gal a kido zawh tun kal li hong cingtona sungah a kiam mahmah hi. Tua Iran galdona sungah US te makaipipa, amau Centcom ci-in ah, tua gal tawh kisai a makaipipa in ah nga vei thu pulak khiatna neihna hi in ah. Hi, I'm Admiral Brad Cooper, commander of U.S. Central Command, here with my fifth update on Operation Epic Fury. We're in the fourth week of the campaign and remain on plan or ahead of plan in achieving Tua nga vei thu pulak khiatna neihna sungah U.S. forces have struck more than 10,000 military targets. In fact, we hit the 10,000th Iranian target just hours ago. Tu ciangciang Iran gam sung a kikapna pen mun 10,000, target 10,000 kikap khin ta hi. Israel te le US te kipawl in ah i kapna hangin ah mun 10,000 kisia a, Israel te le US te pen we are stronger, kitha semsem hi ci-in gen hi. And if you combine what we've accomplished with the success of our Israeli ally, together we have struck thousands more, clearly demonstrating that we're stronger together. Iran te i leitung bup shipping maw, global shipping tembaw paina ong nawngkaisakna khempeuh kisusia in ah, Iran te i tembaw lam limlim, gal tembaw dingin a lam khempeuh zong 92% kisusia hi ci-in ah gen hi. For decades, Iranian warships have roamed regional waters, threatening and harassing global shipping. But those days are over because we've now destroyed 92% of the Iranian Navy's largest vessels. 92%. Tua ciangin ah Iran te i drone ahi zong, missile ahi zong, a nasepna khempeuh 90% kisusia khin ta hi ci-in gen hi. As we've highlighted previously, Iran's drone and missile launch rates are down by more than 90%. Tua ciangin ah hih Iran te i drone ahi zong, missile ahi zong a bawl kik theih nang, amau i facility mate, nasepna phualpi omna khempeuh zong remove kisusia in ah, seh thum suah seh nih kisusia siang khin ta hi ci-in gen hi. In ama gen danin gen lehang bel seh khat cian lai in ah, aman zong gen in ah, not yet done maw, man siang nai lo hi ci-in gen hi. In tun kal li a phakna sungah US te guak bekbek in mun 10,000 a kapna sungah drone ahi zong, missile ahi zong, tembaw ahi zong a lam theihna i seh thum suah seh nih kisia pan hi. Tua hi kei leh seh thum suah seh nih tak kisia hi. Tua ciang aman a gen mah bangin ah Iran te i huih lak pen US te le Israel te khut sung om a, vanleng sungtum pusuak pen ut bangin kileng thei a, flight tua dan a galdo ding a kuankhia vanleng bekbek 10,000 bang leng khin hi ci-in gen in ah, tua gal kidona sungah American te i tapate tanute 50,000 bangin ah lungkituak in na sem khawm ahih manin lungdam mahmah hi hang. Kei bek a lungdam hi lo in ah US gam mi khempeuh lungdam ding hi ci-in ah na na gen hi. Of the more than 50,000 American sons and daughters serving in uniform during this operation. There is no adversary too determined, no mission too difficult, and no task too great for our soldiers, sailors, airmen, Marines, Guardians, and Coast Guardsmen. I just could not be prouder of our troops, and I know the American people share that same pride. Thanks so much. Mun 10,000 a kapna sung panin ah Iran te i tembaw te ahi zong 92% kisia, drone te, missile te 90% kisia in ah, a lam kik theihna ngei seh thum suah seh nih kisia hi ci-in ah, hih ama i genkhiatna zong tuni a gen hi hang. Tua hi in March kha 24 ni in ah US te in ah tua 82 Airborne Division a cihna mate, tua tatlianpi khat Iran gam sungah paisak ding a na khentat hi in ah, nai 18 sungah tung ding ci a gen uh hi. Tua hi in tua 82 Airborne Division pen i gensa mah bangin ah a tuam vilvel a gal tawh kisai pilna a kihilh, Kawlpau a let yuisian i cih maw, gal a siam taktak, a tawm pen 1,500 pan a tungsiah puak ding a paisak hi in ah, tua US te in ah Iran te i Hormuz tui lampi maw, tua hi kei leh Isfahan maw, Kharg Island maw, hih thum panin a khat teitei tuak ding hi ci a kigen hi. Tua gal, tua a paisakte pen, tua dan a khe khawng tua va pai kei ding nam hi lo in ah, vanleng tawh kileng lian ding, leithi tawh mate tua huih lakah leithi a thei lote a ding bang i ci gen tam. Parachutes maw, Mangpau in thei ni in ah, tua leithi tawh tuak suk ding tua dan a nasia taka communications amau i bil khawng a ngaih zeizainate zong zan a khuamuh theihna cihte khawng ahi zong galte hong pai maw hong pai lo ci amau i puansilh, puankilhte tung nangawn a tai bangzah na ciang a tua ci, tua zah dong a thei ding a, a pattahte uh tuate a paisak hi in ah, a sawt lo in ah Hormuz tui lampi maw, Isfahan maw, Kharg Islands maw ah tuak ding hi ci a kigen hi. Isfahan hi leh pen tua Iran te nuclear om ding hi ci a a ngaihsutna uh hi in ah, sorry, nuclear hi lo, uranium maw, uranium a la ding a paisak ding hi ci a a ngaihsun om hi. Tua ciang Kharg Island leuleu ahih leh Iran te i sumbawlna phualpi, meitui khempeuh i 90% omna mun hi in ah, tua mun hi ding hi ci a ngaihsun om. Hormuz tui lampi hi leh bel tua zahpi a bangci a Iran te thuzawhna hi lo in ah, leitung bup i sumbawl tembawte nuam taka a pai theih nang, tua a a paisak nuam hi ding hi ci a kingaihsun in ah, mi tampi in a upmawhna bel Hormuz a pai lo ding hi ci a kigen hi. Bang hang hiam cih leh tua Hormuz pen US te buaipih ding hi lo. In uranium a la ding hi zaw maw, Kharg Islands ah a la ding hi zaw maw, a paisak hi ding hi ci-in kigen hi. Tua ciang tu zingsang a i thugenna sungah US te tembaw-pi USS Gerald pen nak liam mahmah in ah a tawm pen kum khat bang a zato lum ding hi, kibawl ding tua ciang galkuan kik thei pan ding hi ci-a tu zing gen hi hang. In Iran ten tun bang na gen hiam cih leh US te i Abraham Lincoln tembaw-pi zong kap kha hi ung ci-in ah Iran ten gen hi. In tua thu bel ahih leh a sawt loin damin kan to kik ni in maw. Tua USS Gerald zaw bel liam ciah khin ta. Nai 30 sung a nunglam meikuang kuaman phelh zo lo. US galkapte mi 200 val bang tua smoke inhalation, meikhu a nak dik luat mahmahna hanga zatui tawh kibawl tua zah donga om hi in ah, tun Abraham Lincoln tembaw-pi zong Iran ten ka kha uh hi ci-a gen leuleu in ah, US ten kha lo hi mah ci-in gen leuleu in ah, ahi zong hih vai zong a sawt lo in ah hong kitel ding hi. Tua hi in a masa thugenna i gen mah bangin ah Donald Trump in pen exit strategy, koici a hih Iran gal panin ah paikhia kik thei ding, tua lai tua pen ama i ngaihsut pen hi ding hi ci-a ngaihsun om hi. Iran pen nuclear bom tang mah khia a, Iran galkap khempeuh mah a lomsih nang tua ahih kei leh Iran mipi khempeuh mah a haltum kei buang leh tua dan ciang tua regime change pen piang ding hi lo. Tua ciang gal a pian ma i gen mah banga US te pen kal thum pan kal li ciang bang gal a do zo dingin kiging hi ci-a zong gen hi ve. Limtak a ciamteh ten thei ding. Tun kal li hong cingto hi ta, Iran ten missile lawn thei lai, drone lawn thei lai, Mojtaba Khamenei si hi ci om nai lo. Iran te i gal tawh kisai thugenpa bang hi leh a cil lama thugen bang hi nawn lo. Donald Trump pen mocking, ciamnuih, phin bawl pian a thu zong hong gen to. Tua hi in Donald Trump in a masa Iran gamah excursion mate, excursion cihte innkuan khawnga hun hong ngah takte mun nuam khat khawnga bang ci ding hiam, cim khawnga pai, excursion hun nuam la pai. Tua dan hi ci-a gen hi in ah, hih New York lam pan ahi zong leitung mun tuamtuam a tadinsa, tadin lai a gelh ten pen Donald Trump i excursion a paina sungah buan sik khial hi, buan dim sungah tum hi ci-a a gen zong mi tampi om hi. In US ten Iraq a do hun in ah, Iraq te in ah weapons of massive destruction ci-in ah, hih Iraq te i galvan bawl pen hih Iraq te in ah nakpi tak a siatna piangsak zo galvan lianpi khat nei hi cih mawhsakna tawh Saddam Hussein va man in ah Iraq gam sung va lut hi. Tua pen Donald Trump, sorry, tua pen US te i thukante i muhkhiatna hi in ah, tua dan a Iraq ten bawl takpi ahih leh ci-in ah UN te ahi phial zong NATO kibel pawl khempeuh in US te Iraq gam sung a kap pen huh hi. UN te lianin bel huh theih nam lo in ahi zongin ah NATO kibel pawlte, UK te ahi zong, Germany te ahi zong, mi tampi in ah Iraq gam a kap pen huh hi. Ahi zong Iraq gam sung kum tampi hong do khit ciangin ah Iraq gam sungah tua dan a massive destruction weapon na nakpi a susia zo galvan na na om lo in ah hih bang teng, tua dan teng tawh a hun hong bei to. Ahi zong tua Iran gal zaw leuleu pen Israel te le US te thukanna mah in ah Iran te nuclear nei petmah ding hi cih ngaihsutna tawh hong do in, Iran ten la ko IAEA te thukimna mah tawh ka bawl to uh hi ci-a gen in, nuclear pen ko bawl sawm lo hi ung mate, mipi phattuam nang, sumbawl nang, safe use mah ka bawl uh hi ci-a gen in, a zenzen in US ten tua Iran gam sunga uranium kilogram 440 om hi ci-a US te le Israel ten a gen pen hong lakkhiat theih kei leh US te tua san ah mi tampi in hong khialsak ding hi. In khialsak bek hi lo in ah Iraq le Iran a kilamdanna bang ciang dong na na tung khin hiam cih leh Iraq gam pen NATO ten huh in a dopih hi. Tua Iran gam leuleu ciangin ah NATO te peuhmah in Donald Trump dopih lo. Kuamah in galkap khat beek a khahkhia om lo. Hormuz tui lampi a kihon ding hoih hi. Leitung a suakta taka sumbawl theih ding hi. Tua dan a khawng a lai suahte hi napi in pai vo le do khawm mah ni ci-a thau tawh a pai kuamah om lo. Tua ciang hih Germany te khawng mate gen a thugen khauh mahmah Donald Trump tawh a thu hong kilem to vet lo hi in ah Donald Trump guak pen tua Iran ah buan a sik kha hiam cih tua ngaihsutna tampi om hi. A hun tom pen sungin Hormuz tui lampi hong kihon kik kei a, US ten tua Iran gal pen a zenzen kha khat bang hong kaito hi leh mi tampi Donald Trump tung hong heh ding. Tua Hormuz tui lampi pen meitui puakkhiatna bek hi lo in ah fertilizer maw, hih mehte mehgahte tungah a kipia lei hoihza, fertilizer, datmiawza, tuate khawng zong nakpi a kipuakna, tua ciang meitui bek hi lo van bawlna limlim, sum bawlna limlim nakpi a paina hi in, Korea te bang i company a van nakpi a bawl theih nang uh pen tua Hormuz tui lampi tungtawn a tembawi a puaknate manpha mahmah hi ci a kigen ahi ve. Meitui man hong khang ding, van man hong khang ding, lo pan a an piang pen hong kiam lai ding, Hormuz tui lampi a kikhak kei leh. Tua khempeuh pen NATO ten Donald Trump hong mawhsak ding hi ta. UN ten la Donald Trump hong mawhsak ding. Sente, Russia ten Donald Trump hong mawhsak ding. Mi tampi in hih pen kisai vet lopi a US te galdona hi, violations of international law hong ci dingin, tua pressure pen Donald Trump in a pua zo ding hiam kigen thei lo. In tua US te i 82 Airborne Divisions a paisak bang pen US gam a poll a kibawlna ah mi 59% in deih lo hi ci ahi ve. US te i son and daughter, tapate le tanute pen Iran gam a si dingin bang hang paisak ding i hi hiam ci a kigen in ah 59% bangin deih lo hi ci a gen om hi. In tua dan dinmun dong a om ahih ciangin Donald Trump in ah exit strategy, koici leng hih gal nusia thei ding, Iran gam pan bangci paikhia thei ding cih pen ama ngaihsut pen khat in om ding hi ci a a kingaihsun hi. Tua ciang tu zingsang a mi kikhapna tawh kisai zong gen hang in ah a lamdangpi mah hi in ah, tun tua dan a kikhapna a gente pawlkhat in March kha 31 ni ma in ah Iran gal veng ding hi ci a a gen om hi. In tua bel man thei man lo thei, thutak takin bel na na ngaihsun kei un la, mi gen dan i genna hi. Middle East lam a Qatar ahi zong, Saudi ahi zong, UAE ahi zong, meitui phualpi, meitui a hau mahmah gam, tuate meitui bawlna pen Iran te kapna hangin ah 30 panin ah 40% dong kisia hi ci. Tua dan thu vaihawmpite zong ka na hopih a, Qatar gam a meitui bawlna phualpi khempeuh panin ah 17% kisia in ah, tuate pen tu le tua puah kik ding hi lehang a tawm pen kum thum zekai ding hi cin gen hi. Tu le tua puah kik ding hi lehang. Ahi zong tun gal veng nai lo ahih manin ah tu le tu in kipuah kik thei lo ding hi cin gen a, bang hun ciang amau i nidang a meitui a zuakkhiat zah leitung ang zuakkhia zo ding cih kigen thei lo hi. Saudi Arabia te bangin hi leuleu le tua Iran gal pen a kido suak ding deih hi cin kigen hi. Saudi Arabia ten gal a kido suak ding deih, Israel ten gal a kido suak ding deih, tua gel bel nial thei lo. Nung lama zong gen hi ve. Tua US te Iran a kapna ah pawi a bawl ding taktak pen Israel te hi. Iran pen kinuaisiah ding, Iran kisia lian hi leh Middle East ah Turkey le Israel bek cian lai. Amau pen super power. In tun Saudi Arabia zong in ah aman ama i military pen hong build up ci ni, galthatna pen hong la kik, vanleng pen US khawng pan lei ding hong kipan, UAE te khawng tawh Yemen khawng ah hong kitawng uh in ah Saudi Arabia zong in Middle East a kei pen champion hing cih pen hong lakto nuam. Tua ahih ciang Iran pen man vet leh Saudi Arabia ut. In Israel bel gen vet lua mah a ut lua ci ni a lunggulh penpen. Saudi Arabia ten tua gal a kizop suak ding lunggulh hi cin kigen hi. Tua gal pen hun sawt kido hen ci a gen sam loh hang, hun sawt kido le a lunggulh mahmah ding, a ut mahmah ding pen gam nih na na om lai in ah, tua pen Sente le Russia te hi. Russia te a bel i gensa tua gal hang amah pen mihau hong suak ziau ding, Ukraine te gal a dona hanga sumbawlna a kikhaktan khempeuh amah a kihong hi in ah, meitui pen Russia te kiang pan kikun ziahziah dinmun om. Tua gal hanga Russia pen hau to hiau ding. Tua pen Russia i metna hi in, gal sawt kido semsem le Russia maitai semsem. Tua hi. Sente leuleu pen tua gal hun sawt kido semsem le bang hang na na lungdam veve hiam cih leh Hormuz tui lampi a kikhak hang ko i tembawte pen suakta tak pai thei. Hormuz tui lampi a tembaw a paite in ah dollar Iran ten deih lo ahih cianga Sente yuan kizangin, leitung bupin yuan kizat Middle East ah hong kipan ding hi ta, amau i yuan zong leitung bup ah bangci a tangkona hong manlang to suak. Tua ciang Sen gam ah pen meitui bel tawm khat hong haksa ding ci ni, Sen kumpi in gamdang ah zong meitui zuak loh ding khawng gen in. Ahi zong a tua dan dinmun lian a hong pai a, Hormuz tui lampi US ten mutual controls maw, amau zong hong control kei leh Sente tembaw pen hong pai den dingin, Sen gam pen hong hau ding, gamdang khempeuh haksatna hong tuak ding, Sente kiang pan meitui a siantho sak khit teh, vanleng meitui ahi phial zong, meilengte a ding ahi zong, Sen gam pan a tam man a Korea te, Japan ten a lei uh hong kawl mai ding. Tuan hun sawt kido leh Sente a lungdam ding. Tua ciang Russia Ukraine gal bang hi lo, tua pen Middle East a hong piang gal pen Sente i 5G Huawei te nakpi a kizatna mun, Saudi khawng ahi zong, Qatar khawng ahi zong ci ni, Sente i internet nakpi a kizatna mun hi na, tua gal tawh kisai a US te i gal pilna pen Senten tampi ngah ding. Russia Ukraine gal ah Senten US te i gal pilna 10 a ngah leh, tua Iran gam ah pen 20, 30, 40, 50 dong ah ngah ding hi ci a kingaihsun hi. Ukraine gam sungah Sente i company tua zahpi a tam lo, Russia tawh zong tua zahpi a tam khol lo. Russia ten amau i satellite le internet a tuam a zang. Ahi zong hih Iran te le hih Middle East pen Sente i 5G Huawei te a kinak zat mahmahna mun, Sente company te tampi omna mun, Sen thukan simte tampi omna mun ahih cianga, tua sana US ten amau i galpilna tampi pen Sente tungah khahsuah ding hi ci a kigenin, gal hong kido khit kal khat lam pawl khawngah zong i gen toh mah bangin ah, Sente i Baidu tawh tua dana US te i a omna munmun lian a kap theihna, gal tembawte a kap theihna pen Russia te le Sente i satellite kizang ding hi cih zah dong a hong genin, tua gal pen hun sawt kido semsem le Sente zong khasia het lo ding. Tua hang mah Sen gam pana Iran ten thaugui lei hi cih khawng ahi zong, Sente tembaw tawh missile te kipuak hi cih khawng ahi zong, drone te kipuak hi cih khawng kigen hi. Tua dana thukanna bek hi lo, US te tua gal a tawl gawp dingin, nakpi a supna piang dingin, US te sumbawlna hoih kei leh Sente pen maitai hiuhiau ding. Tua hin tua gal pen Donald Trump in a manlanga exit strategy khawlbawl ning ei. Bangbang le tun tua zah mun 10,000 bang kikap a, tua zah tua zah kisia khin ahih teh manlangin ciahkhia ning ei ci a, a ciahkhiat theih kei leh buandim sungah lut mah hong bang ding hi. အီရန်ဘက်ကလာတဲ့ စွမ်းအင်ရေနံနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ သိုလှောင်ထားတာရှိတယ်၊ မြောက်ပိုင်းလည်း မနစ်နာဘူး။ နောက်ပြီးတော့ တရုတ်နိုင်ငံမှာ ဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်စွမ်းအင်ပေါ့၊ ဒါ မဖြုန်းတီးနိုင်တဲ့စွမ်းအင်၊ နေစွမ်းအင်၊ လေစွမ်းအင်၊ အဲ့ဒါကို သူ့မှာလည်း သူအများဆုံးသုံးတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ တရုတ်နိုင်ငံက စွမ်းအင်အားဖြင့်လည်းပဲ သိပ်မထိခိုက်ဘူး၊ စီးပွားရေးအားဖြင့်လည်းပဲ သူက ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်သာလျှင် တစ်ချိန်လုံးပြောနေဆိုတော့ တရုတ်ကတော့ မထိခိုက်ပါဘူး။ အမေရိကန်ကလည်းပဲ တရုတ်နိုင်ငံကိုသွားမယ့်ခရီးစဉ်ကိုတောင်မှ ရွှေ့ဆိုင်းလိုက်တယ်။ ရွှေ့ဆိုင်းထားတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီနေရာမှာ တရုတ်ကအပေါ်စီးနဲ့ သူတို့ဖိပြီးတော့ စကားပြောလို့ရနိုင်တဲ့အခြေအနေရှိနေတယ်၊ ဒီမှာစစ်ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာ။ အဲဒါကြောင့် Donald Trump ကတော့ ဒီကိစ္စပြေမှပဲ သွားတွေ့တော့မယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုး လုပ်တယ်လို့ တချို့သုံးသပ်သူတွေက ရေးကြတာတွေ့တယ်။ အထူးသဖြင့် South China Morning Post က သုံးသပ်ချက်တွေက အဲ့လိုရေးတာတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ တရုတ်လည်းမြတ်ပါတယ် ဒီကိစ္စမှာ။ In tua bel ei bang cia i ci mawk gen hi kei ina, a tangthu sung om khin mate. US ten Vietnam hong do ina kum 19 vilvel US ten do hi. Afghanistan kum 20 kim do, Iraq kum 20 kim do, Libya khawng bel ahih leh baihsa ci ni. Tua dan hong piang ngeingei le pen US te pen tua munah excursion pai hong bang lo ding hi. Ahi zong Donald Trump pen mipilpi khat hi ina, nidanga kumpite nasep banga bel aman hong sem het lo ding. Nidanga dana hun sawtpi aman hong zang het lo dingin Venezuela a nuai dan hun tom pen sunga target tung lian ding, tua dan hong pai ding hin. Kikhapnate in a genna bel March kha 31 ni ma ina gal veng ding hi. In cihnopna April kha gal om nawn lo ding hi ci a gen zong om in, tua dan hong piang le bel kua kuan a zo a, kua kuan a lel a, bangci bangci a phial zong eite a din zong lungdam huai veve hi. US gam a zong meitui man khang i theihsa i, Kawlgam khawng a zong vanleng kikhak, buaina tampi piang. Tua dana hong kizom suak henla meitui bang Kawlgam a om lo takpi leh lo lai pana piang buhtang pen khuapi sung a i nek theih nang mawtawte kizang nawn lo ding. Sakol lengte tawh pua ding, bawng lengte tawh pua dingin kisai vet lo pia van man pen hong khangto ding. Tun bel phadawm lai mate, sai a pai leng datsi om lai, mawtaw ten thun thei lai, phadawm mahmah. In hong veng baih le ut hiang. In ahi zong a veng baih ding a ut khol lo ding pen Saudi te, Israel te, China te, Russia te tua dan hong hi ding hi. In Iran te lian in zong bel galveng le bel ut veve sam in cin, ahi zong deng amau i lunggulh thunga bel US te in zong la pia lian khol kei in cin, nuclear bawl kik ding uh la phal kei in cin, tua gal hanga supna khempeuh US ten la liau ngam sam kei in cin, amau zong ni khat dollar billion 1 kim bang bei a, a va kap uh ahih teh tua hin paikhiat ding a hanciamna pen hong tangtun ding hiam kigen thei lo hi. In tua US te i Iran gal a dona ah ama geopolitic panin gen le hang a sumbawlna hong hoih kik lawh pen Russia hi a, a met pen Sente hi a, ngim le tawl a thuak pen US te hi a, lungdamna pawi a bawl ding pen Israel te hi cih tawh a. Tua ciang tuni tak i thugenna khawl bawl ding hi hang. Lungdam ei guai, mai-a video ah cidam in ah kimu kik ding hi hang.